Anke ke damtang tarik inquiry si Arni abangke nilitum executive meeting ke do bom mahot hala angtong intia ke hai apa nilitum chupape koson tentong alang liberta ke long ni labang nilitum chini ni dadlo seta me alang li nang chetong dun lo nang chetong dun lo nilitum ta welcome lo alang lipat nang chetong dun po choro lo seta me alang li abangke nilitum ning ke the koson ma hala so ting le dadang nang iple dun kali de ladaga bang nang iple dun abangke meeting along seta me alang li one sided alam si kaningje non la sisia presiden apan seta me presiden pen pasun tubji alam ta alang li ningje yong se alatan arpu pipon pe pulote mate general secretary arpu pipon pe pulote arpu kan la sisia presiden pen aku pen pasun tubji alam ta alang li ningje lo nang ker nang hap lo training nil tum hanang pilo la pen lancho takalilang jong si monison terang apan general secretary arpu pipe pulote komiti bang hini thak daki kusi nil tumang no alang li lam thetan cepak lang no la pen nil tum komiti pen tenang anak cingki cenga ya phi nil tum pupu angbong sita me asap sun chat kamatha la pu pacet ton chat si general secretary arpu kali sita akaprek arpu sita la bangke pipon sita nil tum ta kroi pu usi komiti pen pupon lo sita me alang litung koson tong asama thane general secretary arpu vek nei pu thi bajoy ne ajhak amune datung ke la angtong intia ke hai si gunda tumaphan kumarma amune ne chini ne nilutung ke ipslc lone mute ipslc kan dilone nilutung amune ta phanta chini et de alang litung aphan wan si nilitung aphan physical assault ka etemja phanata kabori apen training nitung aphan ang pilo 2021 aneng kan pelo nang tumaphan ang kilang ko asin ilitung aphan ang kipu lasila so putak bangke nilitung ning duglo lapen nilitung ning oilo lasila so na bangke parti siang bong bangke ilitung cipu peda nangi cening jeje dan nangi pusi nilitung ahin pencanal tum functioning rilo ke bangke langani bangke lapen isi kamang mime bangke central committee atum pen tarik krisir cap arlo ceklo tarik krisir cap army abangke central committee pen pini pen ke itun ke damtang aputak alam ang sitame alam ave bok so an sa tabi itun cipu nang nelo chining nang nelo ning chi oi nang nelo itun isivet ipeng vet leklen nang dam nang kusi central committee president pen alang tum rich otchong pen rat ang no kaching hon ang tek cepak lang lo seta me tarik inquiry trop tarik inquiry isi army abangke nilitum ke do meeting long nang kidon pedlo nang interrupt dun bangke la bangke nilitum na tamang hak lo masila so na bangke nilitum hamre narat bangke kapirita do koklo non bangke nasi kapiri ta dokok lo lapen ning ke oita nilitum long dokok lo lahilo nilitum karbi anglong arat atau mapan kapecinia bangke la sini nilitum ake po ake sung asana bangke nilitum lam manerat anglo cepak langkli la poge nilitum mon edat lo nasirat tum le nilitum le mathanon insainon ke dantang bangke central committee sor la pena kapre katum pensi alangli lam charbok lo halasut nilitum putunde dan lo stamin nona bangke nilitum si ke phove ka potsi nilitum bangke ke phove ka tum ke nilitum ke ningduk lo la pen nilitum ke kache tongve ka tum nilitum ke theklong lo la hindot nilitum pen ke puya bangke pen ke rang jilang mac a puthak le chathana nang klote ke rang jilang mac bangke angkong inti ake hai phan ke nilitum hamren a constituency pen ke kroy tektelo deng tektelo atima pipotlo polote non penjong si nilitum aphan laan si nang training lo nang ter nang hab lo nang use lo polote mo ki hai mo alangli hai de athi bangke nilitum aphan kon anang deng tong nang bipune nilitum ke philiduk lo hamre naraki ilasi akaprek a komosti kithor damje bang nilitum thang donde sta hamren na bangke nilitum local candidate si chiripo kali si nilitum central committee president kali te secretary apa si nilitum ki pros nampo dak hamre na constituency lo nang apathor jan je phan lahilo ni dikwi bangke dak nilitum ex candidate ason mane ex candidate lo ya yang tong tiga tha alangli kedam tang longwo kedam hud la solam asap suni di puring tung longwo kedam hud alang tum ong tung pendam lo la suhud
nilitum Karjilong ating pelote hala suhud si party registration arlopen alang litum PSLC party registration claim tu alam Arjilong si party registration ke sar hala presiden tu mata claim nasi lapu claim data hala tumbang aku arlopen claim tu det alam bang ke laki party pan anti party pusi ke claim pusi ni liga mat hadut alang itu claim person de solam claim aku lalu masih Ada kan langklar pinang ko walang tung claim ma. alang itu kalau suruh claim jauh si claim pelote claim punang ko claim pelote claim lo lapen aku isi dolang ladang pangen itu kosong lo mana kamang dudun kok lo rada tumbange mana ini ngabang ningduk det lason ili panang pin nang pad dunu dari dia asai bang alang ditumpen lason timon man dari ti nasi aku patai situ tulang party disiplin abang central committee ben latum maintain lo sitame la maintain dera pisi tame alang li alasur central presiden ahin ben declare det ben sitame alang li saralam pate page det ben alang li page ben pami sensi hala bijar kado kita dun ni pu laso puta party delo da abang dan ile tumang hudun delo kasi lahaya putak ni tumana kapambang dua lama bang central la sordong echok chene made pu ke phabang no echok chene amat solam bang lo lasita disiplin ke preka bang pu pakai hangtong tilo dan isi non kedamtang MLA election pustame alliance aku da bang hala sohut kacik proyek group tadolo kacik proyek group tadolo sita me alliance der lo sohut kacik proyek kriya group si ke ong mane hai sita alliance der lo so alliance ahut hoda bang cik proyek kredit pu pen alang letum proyek kredit pu aning cik proyek pen ma campaign tanang dun uede lo la pen arlu ke hala call viral hala CM solam bang ta long lo masih matha meme nitum long sina cerap bu 100% bu situ lapen tarik clear ni counting dia pen jude benefit tasohut ni tum jude masuni kia hut la tibula long hala kor long tibula long ini prong hut nitum ong dung la sula counting agent tum do la suhuta CM masih anghu penengge lo bang dok si ni tumong nang ni dunong mal halam si aku nang thanu nare dak ni angtong ni tumong sina charab don tone so nang tong tu la pena koi si bange Pius Hajirika to hala tumong penta porsa animasi tumong sinang 50 lakhs pusi ke pu hai la si lahai la solam bang ahok lo ne ahok he lo ne yang si ahok he pulute itumpan mane lam klar nang cipi pame rat phan klar lam klar pichu pame te tu le sita rada tum son kamang du ko lo la lo lam te me pari la lo si ba la pen ako isi lambang du thulang halasa sar kesa bang aprang chong de wala ma bang so bang tu langli juda secretary alang pansia sabso aport pipo alang pan tape than pansi aport pilo to kardo alang lalo non alom dili tum sitame social media long thek long je jai ga tharsa rakesh bang chong hude angtong tia ke hai bang pu lasi nili tuma bang labang so lam sitame kiri tarli lo je lasi ko ton ton pu detail sui kalek lo amat alam mang ga ho lo je labang so kes ke do ke lake 2021 in kan 2021 in kan lo
kes ke doi lama ke la pulo je hala government of India la pen la hala peace accord ka chit to ka tu la so porsi hala dak 10 seat open for all pula so porsi EPHLC etum jai ka third sar pen japon si me thang to ma rili bang di kolong dam iglo protest dam iglo amala so porsi kes bang ke pilo pupo jai ka third sar phan se kes iglo la dak details along ke KP kes KP bang ke la bang ke Albert L Riang Sate ko la se jai ka third sar phan se la kes iglo ada kes bang ke jai ka thara kes kita me hala dak ka respond bang ke angtong intia ke hai phan se respond lo nanti la ke respond bang ke hala dak pilo pupo hala Albert L Riang Sate phan ke transfer iklo lo la se kapreka officer in charge usi phan se wan tu si hala bang ako mane additional charge bang talk to delo ada bang ke Pranab Jyoti Das la se non alam ke la ko pipolo pudamji pulo tangte sarang tong fan respond rong abang ke la hello je ene ke sar jai sar kathar jai kathar sar fan se respond angji la so ke jai kathar sar kes pina la se alam fan respond pe de lo je la se angtong ma ke respond alam ke la lo nili tum bang ma tha dam lo je alang li public sympathy ke lo fan ma te emotional rata mane aning mane support mane phanma ko alam dai tum ladak mang kumi mi lo asi la so alam huta ni tum long ladak proof ke long teng ke la bang so ke sa bang ke chu ke dam tang ang tong ke hai phan ka area ta kes ko bang ke ladak ke kes details along bang ke jai ka thar sar phan se la bang so kes ki kipi la pena ko la bang so protest ke leaders ke la ke itu masa jai ka thar apan se kes ke pilo la pena alang di ki jata ki japon lo nasi ladak bangke kapre ka tumangke ave ladak 70 to 80% atau mange supporters atau mange dudun lo kita me rally me thang tama rally ke dama bangke kya protest ke japon mange lage jai ka tar sarlo la penke sipita lage doubt avelo ladak police reporter tengke ladak ke jai sar phansi kya ta ki pilo kita me ka se thang bangke angtong ake hai phansi ke thang rong lo la si la so lam phutak bang ko na hok ma nili juning ri lo je rada pan mane pachini nangji la solam puta mane paklar nangji pro paklang ne alang li phansi alang li cashback ma mate jai kathar sara cashback ma labang paklang i dedi phansi nili juning ri lo i pol dak de den lo nona bang taklar dak de lo je jai kathar sara bang e pupo lage ne cashji angtong ge hai bang nangchong hudun de pupo sita me nili tum clarification bang angtong ge hai long den long le la nasi nili tum rada to ma labang ta confusion do koklo la si koson ma jong si angtong ake hai cashback bolote alang ni kita me labang so proof bang na sepak lang ideji pansi nili yin la da media hin pe nili tuning ti iglo nili pudam ji bang ke lan ve lo he akan hamu hala si mo pen ni ni je bang bang si jing tung la ha mane ke dam tang alang li dak hamren long emisi nang thordun dia ku bang ke nilitum hamren constituency committee bang peaceful o nilitum ke klem ke dam chingri o cheton o seta me antong intia ke hai ke bang pen bang ke ladak partition nang biko MEC election hot pen bang ke ajak sampan bang ri ajak pan ri re ajak pan chingki ke pen si hormu bang ke akai ladak komitiang bang ke cedak seroi mate ka ceton te bang ke dak senang do kok divide and roll bang ke ladak senang do kok lo apot si non le thot seta me antong intia ke hai si tata mobile hum amuni ta teman ke wan lo apen alang li kiwana muni to tumsin to man ta training kan nangi pilu rasi komiti ang bong jong si pina di ka che tonte do ko lapen lahin ang bong komiti ka che thak ning ka chi oil la som do ko prote la ba kan tong si sa dai chi anang ko la lapen ha so ni alang li ang tong tia ke hai bang si alam kan ning yedum thu do thulang alang li pulo la hai ka chu bohong sai ka char bu ke la ke central committee pen abimar lo central committee pe sinang cheng lo pu asi ladak bangen mang humi me lo Tari krisir kebar ni alang tum cepak yang lapen cingwai tapi ta aku central committee pen senangnya ceng putu bom lang lapen central committee pen saya kecok cesi dak anta bang bom putu bangke nilitum bangke kamat hatulo je cepak yang setami angtong tiak hai bangke aning Clark lelang aning insam selang aning peng lelang mah putan nilitum bangke arju tu memelo masila nilitum ki fogisung lapen kacet tong putak bangke nilitum cuning ripadi krim lo Central Committee a President Secretary Pendanglo karbiang long arat temta jasimet ke Central Committee President Secretary tum lasop meter sabang prabjin pen nang lang dunang ji lapen anang sai dunai bang sinili hin pen bangge ka chuning rilo
nilitum hamren a constituency ban bangela hello nilitum ake nangji lapen hello nang tum han ake hang akachun ningri bangela hello pinya lambang itum lan si pacini thecholo kardom